langa ania tama whainga e ala whai le whasoa. O luna aspaia le nei. E sanga via i pēa le anga le lei o le atua sisiriesi. O le atua whai na iau mai le ola. O le atua whai na ia toi vala au ia tei. Ina ia whai antu e ala le malo longa tuma. Ka whenau i antu pai a whai ala whai na ia fiafi. Pai au ainga ngalua. E meso no whai alo. Pa ia foi o womba e masan. A talo whantu lau whianga te te whono, no whianga whanene mes whone lau lau mat pa ia ne kane sia fitu. Ma lo a fua o maunga. Ea le yaso o wā. Sau ninga a mata o ni tina nei a Ianeta. E ni sua whaune toma, le alo ma le nganga poio, e tātou tata. O le atua, e malia ai o mātou mana opa. Au le atua whaina te au maia le loto maa whanawhana i ne tangata. Pe a o mai te mine atua e o whainga taha mo puapuanga. O mātou a whea lo lawa whinangano le mātou atua le nei a fiafi o lo waspaia. E o maia lo ngang paia se e tau tō lua mai mātou o tāpena ina le sauringa a mata le tinaia i Ianeta. Mātou te whaia ma le nganga le loto maunganano. Au le nganga o le loto whawtai. E a le ola ma le malos. Ono Yesu ke viso o mātou ole mo pala aua tuai. Amen e tātou vi le atua i lona vi inga.
Ia fatasi le lima o tau. Una fonfonanga me le mania pa ia Ioane. O le ai le nei a reto e ola ia e whawa lava. Toi whātuina foi o ia i le aso ngā taanga. O hau wala mea tōna nā luifo mai le langi. Pe ai se tasi le nei a mea tōna lai le o ia e whawa wau. O le ai beto foi o te awatua o lo tino lea. O te awatu maolo le lalo langi. An whetara i atu leo Iesu ia te lātou e moni o te whai atu ia te o tōu. Whai tōu te lea ai le tino lea tali o le tangata. A le enu foi lono totu. Wai le tonu ia te o tōu o le ola. O le ai lo tino mainu no toto. Wai ia te ia le ola e whawawau. E toi whātuina foi o ia le aso ngata anga. O wao lo tino le mea ai moni lea. O no toto foi o le mea ino moni lea. O le ai lo tino mainu no toto e tū mau o ia te a. O au fo i ia te ia. O ne tala le leia le li. Koe mai upua tā vita e ala i nana tusi a Samuel. Awe ua mali ni utoa, ua mai mawai au penga o le tau. O upu salangi ina e tā vita e ala i maaftangas, sa militino fantasi, sa soifua fantasi, maola whengalinga lea ai maola fistufa ai na tangata. Ai le manatu o tā vita, e ala i lona loto i na wanuti mamoia, ua maliu, e sa pele, ma whamoe moi ai le whiau male ngā luenga. Nge tūo lalo, male whautua ia te ia o teita ia Israel. Ngā lea, ua whai langi le wholanga. Ka meila ia leo le tangia tā vita, ua mali ni utoa, ua mai mawai au penga o le tau. E leni au penga o le ina ia tau waina tangata i lona marosi. E leo se au penga ina ia fasia ai se tangata, be whano ai le olo se tangata. Ana au penga na tāpasa ai le olo whale nganga o tā vita. E ala le teita ino le nuo Israel. Mea tanguia na umia e tā vita o le whamaoni. E ala i lona loto mawalano. Male lofa na ia whasoa ai a Israel. Ina ia puti Israel. Awane ingoto unga atu Israel. Aia umia pēr i lona au tau matau. Maia tau sia pēr e o i le whawawau. Whapena se la ngono le afiafina nei ala le evangelia a Ioane. Maiaso leo le anta ua le kalesia kantoniko o le tau o le maiaso sarsili. O le maiaso na ta pena mai ai le whaasfulu aso. E ala le savalinga a Yesu e ala le koluse i Kalevanio. Ai whai mai le talisuanga muli muli. Na si ai a Yesu e ala le areto mai e whapeane. O lo tino le nei. Ia onto wa ai ma onto whenu ai. Ia onto whaia. Whamana tunga i aso tong te aia. Ia upenga lea na taunga e le tinao Ianeta. O le upenga sa whai ai ma taitai tama ai le soifua o le tangata. Langa o le atoanga lea o le sakalameta le Eukaristia. Ia upenga lea whamai ina wafa
Pamtisoina o ia e ala ma whaunu whale le ainga o le atua. Ma sausawina ia. E ala foi. E ala i le mauli o le malama. O le ofu o le paipai o le whailonga o le loto mama o le tangata. Whailonga ia na tuu ia ia le tua e tapsa ai le ola. Ao le atoanga o mea uma e ala le sakarameta. Langa o le whiatalainga Yesu e le tasi e le lua e le tonu. Ano na winga o asa uma tātou te ai. E whamana tuina ai pēa lo na lama tinga manona toto. Tātou te sauwhanga ai le ola e whamava. O le whamana tuna nā le tala le leile aso le nei. Langa e le ai lo na tinga manona toto wa e le maua le ola e whamava. Ai le tari sua foi lo na tino mo na tontu. O le amala le tātou te sauwhanga ai ma tāpena ina i tangata le ola e whamava. Ma o le antuanga nā ma le whatuna nā o le kālesia. Ianeta o le whantule nā sa e olaina. O le whatule nā sa e te toa ina. E ala le ainga e ala foi i le sankara meta le ukarestia. E tai ao ma le afiafi. Afiafi ma le tai ao e wa aia pēa le ngona fiafia e ala i le tina. Wato a ngase nei le tina o Ianeta ina uma. Na ngase le tina. O le tina e le misi. Le misi le tai au uma le ono le tai au. Taimi au maua le malosi tinane. O le tunu matai e Ianeta. Nga le wha moe moenga le o ia mo le ola e wha mawau. Tamsa ai lo na ulanga wha le aso. O le ulanga wha le nganga o le tangata. E fōngi antu i le malo longa wa umana tāpena ina Yesu. Le whanau. Pa ia o a inga. E kāle singa e pele i le nganga i le tinane. Whauau nā ngaluenga le lei. Whauau nā au penga na tauai le tinane. Whauau aua nei muta. Pe tanu mai ne upenga na tauai le tinane i le soifuanga. Aua le ngata i nea o lana lo salio i temi uma. Pea o le afiafi. O le surufanga lea o le tina ya Ianeta. Le whai mato manga pea o mai foi temi o whaingata. O le soifuanga le. Tapa e ala le tina pa ia e mai se fautua. A le atuanga o mea uma. E ala i lona tino ma lona toto. Ala whangia e le atua le neia fiafi. Tāwhi mala le whainga malanga le tina. Wani mea le leina tāpena ina le tina nei. Whai lea ma te whantu i o tātou notu. Whau wau ia ngā ruenga le rei. Mo le soifua whale nganga ma le soifua whale aso le tangata. Na ia o mai le teime wala au mai ai le tua. O umana tāpena ina whawhina tō anga no tātou whainga malanga. Nui al whainga malanga le tina, nui al whanau e meseo ai. Meseo la tātou e kānesia. Amen. Tātou we i le tua i lona vi inga mai al pese tātou ngol pol karame. Ia no sole ma tātou mōni mau.
Ja, maar wala wana foi se tas foi fia moni bau de ne fiaf. Wa foi le tatu maftang. Ja. Nou, mata ia tatou le ria fiafi. Whaftai le ri o tatou au lia mai le nei tu la le aso. Whatalo whatu le fio ngati a kono mal whatua. Whapea pa ia mal malu. O a inga ma wo poto mai le nei fiafi. Ai ri a matalo mo ni mau. O tfia whaftai lo anti ana. Tau mai ia. Ofa. Whapea ma lau kasi no eti. Olo tau mafutanga matatou tina ia Ianeta. E moi matou te mai aso uma i le vainga o whare oloa. Ai o tau nana whatia matau singa o tatou tina nei. Whaftai te lava. Ia moi la tau e le o sila fia le nei tangata whatau wa. Olo ingoa o Peter George Mah Yeh. O au o le ulu matua po le favorite grandchild o le tina nei. E fia whaisa mo ni mau pupu i le mama whatanga ma si au grandmother. E pupu lava lau mo ni mau. O no esi matala ma lom tua. E whamai a te au te ua te o tau. Olo grandma o se tangata ngadue maa losi. O se tangata tau si a inga. O se tangata tau si e kale e sia. O se tangata alofa. E alofa si au grandmother i tangata uma. So se mea lava e whai atuai. E le mawhai ona whamai le ai. O ai lava e mna o mies foswan. E tang whai lava e whai. A o matou whiola mai. So staimi matou te o mai ei. Mau tua whawhine wa ailau grandmother. E no whalom tua mo mai singa u lima suka la. Mai e musu mai. Au e te pisa i au sisters. O whapera ia. E sa wala. I am the favorite. Malau leiloa. Ua uma foi na ave tupe lau tō rua ia. Mare se senga. E mea maka kupe lau la eki ia. But my grandmother loved all her grandchildren equally. This woman would do anything for us. She would even tell off our parents. When we were growing up, I would always look forward to Fridays after school. Not because I hated school, I love school, but because every Friday after school we would come home to McDonald's that my grandma has bought, waiting for us on the table. Back then as a kid, McDonald's was a big thing for us. They were my loto McDonald's. And my grandma would always make sure to get us some at the end of the week. But now, malo I salad. Of a salad to lua to McDonald's. My grandma was a very strong, hard-working woman. She was my grandfather's right hand. They would wake up in the early hours of the morning just to make bread, or they would take shifts. When my grandfather passed away in 2012, it was just her and my dad left to take on the role. Sadly, a few years later, my father passed away in 2018, and it broke us all. No one was prepared for it, everyone was lost, and nothing felt the same anymore. But my grandma kept her faith and continued playing her role to the best of her abilities, not wanting to burden us kids with anything. When I got a bit older,
I tried to tell her, anu ngai e malolo, e ka kia mai au, lera whaian ma whalawha. She would just nod and say, yeah, okay, thank you, G. But the very next morning, okay, usu mai, wo levang sa whaiagulom kua. Wo makarar whalawha, malawa makanga ruenga kama. Ma wha morning mai with a big smile on her face. E re manga o ki ngā inga sisi o grandchildren. Yeah, mama, you rest now. Your right hand will take care of your bakery for you. I am happy you are now with Papa and my dad in heaven. I know you are telling Papa about the new mixer I got, and my dad all about his grandbabies and how he reminds you so much of him. Hoftai, mama. Hoftai do lufa. Moi mato lufa now. We will try and carry on your kind and loving ways for the rest of our lives. Ye manuelo malanga, mama. Ye moa so no whanga tu mau iau tafo tato matai. Till we meet again, Hoftai. Whaftaitele I te taitai o sau ninga. Mo le awa noe whai e se mori mamo si o grandmother o Mamaneta. Talofa lava I pa ia o le awhia. My name is Marian Jetta Namotai Mah Yeh. I am Mamaneta's second youngest grandchild. And just like my father, I am the princess amongst the grandchildren. And yes, I was very, very spoiled. If there was one quote I would use to describe Mama, it would be, if there is a will, there is a way. Mama, I need a ula for our class mess. Mama, I need a gel for school. Mama, we're having shared lunch tomorrow. Every request, no matter how late, no matter how sudden, was always met with a, okay, and somehow a plan. I remember one time, I forgot I was responsible for bringing a gel to school. Mama didn't hesitate. She gave me her own potted anthurium, even added plants to make it full. Thank you. At the time, I didn't realize how precious that was until my teachers started asking if they could have the plant. That was Mama. She gave it without hesitation. She gave her best, always. Out of all the times I asked her for things, from primary school to high school, she only sighed in frustration once. And that was because I asked for money to buy toys from the Sainga shop on behalf of me and Eki. A few days ago, Eki had asked the same thing, and that's why she was mad. And even then, she still gave it to me. No matter how unprepared I was, Mama's will and her support always made a way for me. And because of her, I truly believe if there is a will, there is a way. Mama was a true prayer and church warrior. Every morning, she would wake up early, go to the bakery, as mentioned by my brother, and then prepare herself for 6 a.m. Mass. She did this faithfully every single weekday until her body could no longer carry her. Even at the bakery, if she wasn't scolding the boys, she would be praying, reciting the Divine Mercy or Hail Mary. And whenever I had a problem, Mama would always tell me, pray, pray, and the Lord will answer. Mama always made sure we were fed, not just physically, but with love. Every morning before school, she would slip us 10 tala lunch, even though we already packed food from the shop. When my older siblings were younger, as mentioned by my brother, every Friday meant McDonald's.
whether she picked us up to eat to get it or dropped it off after, going out of her way to get it. And when it was just me, Eki, and our other two cousins, Makimigi and Precious, Mama would be there after school, waiting with fish and chips and drinks, or just something small for the road. She always made sure we had something to eat before school, after school, and between. And as you can see, Eki continues that same love today. A little bit about me, if you didn't know, I can dance. And I'm really good, if I don't say so myself. And that's because of Mama. I grew up watching her dance, not perfectly, not for show, but with so much joy. And I guess that's why people compliment my dancing. Every Tuesday and Thursday at Culture X Zumba, it wasn't just exercise, it was time with Mama. Unfortunately, I did not inherit Mama's fashion sense. Mama had an eye for beauty. Jewelry, fabrics, designs that were timeless. The puletasi I am wearing today is one she made for me in primary school. And as you can see, it still fits and is in good condition. And that's Mama. Everything she did lasted. Mama, you have spoiled me from the very beginning, right until the very end. Even when you could no longer speak, even when your body was tired, you still made sure I knew you were listening. Whether it was a small movement or just a sound, any sound, you were still there for me. Mama, you gave me your all, and I am so proud to have been raised by such a loving, strong, and faithful woman. To everyone here today, thank you for coming to honor and remember Mama. And please do not be sad for long, because as it says in 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 to 14, we do not grieve without hope, for we believe that those who have fallen asleep in him will be brought back together with him. So today is not just a goodbye, it is also a reunion. After 14 long years, she is finally back with the love of her life. Mama, say hi to Daddy and Papa for me. I love you. Lava. Lo wanga ngai. Ye whamanu watu I le li. O mea umfo o toni e te au. Ye whamanu watu I lona swafuka ia. O te whatu lo watu I lo soli tuina. O lo o tō mamaru I le nei afiafi. Le nei tū la. Hei, o te whātalo whatu I lo songa le taitai. I pa ia wa fio mai whapea ia o tatou a inga. Mo le sila fia o lo nei whatau wa. As Neta would always introduce me pe ama whiwa esemia. I meeting yona a inga poniana friends. O le sister le asios. Ia, wa au o le sister le kiki. Ne te utou whapea mai. Awa o te ama whiwa Imaneta ai whapea neta o le sister le asios. O te tilo o tu lave falling o tangata whapea. Ele whapea ni falling o sios. Ia ele ai, o ne lava o le tua fine mo I lava sios. Same blood le e alu yo ma tino. A o loo Seiuli Mah Yeh se tu lo. Ia, wa e ui lava ina le lia le tino ele masani lo tangata le tua tu whapene. Ai ao lava o na whai le whatonunga pe o na tā o wela I titi.
Yo whaatonu o le waina matua lea au brothers me le sister asiosi. O te saungi o te sau e whai au se moni mau mo I mātou. Yo lea la le auto o la auto mo whai atu. O mea lava I le mātou lava va e pei ona sila fria e maliu se o tuangane. Sa siosi. E le o I nei neta. O neta lai New Zealand. Na tuli atu si osi e latu e te whau I lona ono sifule tau sanga. Ia e maliu la ia he si o tuangane o lai o I le mātou ainga. Ia wapei o le mātou lava vai whapena. Ina ua mātou o mai fo I ua umane maliu o si o tuangane. E iei le si o tuangane matua e nofo I nei mua mua. Na aluatu I o ia mātou. Ho le mātou māsani la. So I fua mai si o mātou tina au mai e wha mautu lawa I lo tupa ia sau ia maneta. Ina ua maliu si tuangane sa latu le tuangane matua wha pe atu ia mātou. O mātou sa uni atu e fo I le o lo mātou nofo mau mau wai. E le tatau ato o mai me toto e mai le I o le ua umale o lau. O siosi, ato o mai ona to o atu le ngā tāli mea lau te iai. Whaalongo mai neta, whaalongo mai ana. Wa alu tuangane e fai mai le tala I la o nei. O le ato o la whapea a e tia I mātou mala o whanau. E le ni mea whapena o I nei lama na tau masani ai. Ato o mai la o I nei lava te tokte o mai whamautu ai. Ia e mamafo I o mātou tangata. Ia ai malosi fo le alofa ma le mawhitanga whale uso. A wai ui lava ina maliu le tuangane ia al mātou lava mawhitanga e tau sa watu e close lava maneta a malanga atu fo I fafoneta ia ele alu atu fa mautu ni ona ainga o te tonu e moli mawina mai fo e ainga o neta o lo I fafo e alu atu lava e fa mautu lava I lo mātou lava ainga ia ono o mātou wa masaninga ia au ni nai upo te fa matala I nai neta I lo mātou ainga lau tere, o le tautua wha maoni. I lo mātou vā, wha le uso, wha le tuangane o si osi. O le alofa. O neta o te wha matala ina fo ima wha maoni ainga. O se tangata e le wha pea e a maini masei e tuuni lele. A tamana o mia se mea, e pei o na moni mauia Marian. E a mai lava e neta the best of the best. A mea lava lo nei tangata. O a lava nia mātou mea e whai ine. Ia. Masani e a tātou ngate. Sau lava e whatu. Ai wha pēr mai po ani mea ia of papai. Of wā. Neta se a mai a sau pēr nai. E oso fia. Whatari mai. E alu le potu sa ili lana wardrobe. Ia e sau wā. Ia o le of wā lea na su ele whaonga ina. E me sili lela a watu whaonga. O winga na o neta, o te talitonu fo I ona aina, o lana mea lavele na e whai I ona aina. Ia also, o siosi, tua whawhino siosi. Me I te iwa umila o mudi mau, ai neta whawhetai tele lava. I lo walofa, I lo whaamahoni o lo wanga lele I o mato tangata. E le iso mātou o mai ina o maliusio si whape tilo atu o sui lau pula. It's the same when my brother was alive to when I last visited you. E ui lava ina le atu o tolu maros, ia ai. Tele lava taimina ta taliema ta tala no ai. O ani se sema ni le anga o I mātou neta. Whaamaangaro mai. Le afo iste le whaamaoni. O lo mātou wasiasi ma le tausi ate o ina ualu tuangani. Whaamangaro mai mātou. Ai, ia maua pēr so no whanga tū mau. Ia whawhitai tele lava mo le awanoa. You're the star for sure. Oh,
se ve se fa moe. Ilo walo faneta ia te u. Vialeli, God is God. Last time on summer, in fact, I have an over to my more. Yeah, te masalo teleo. Wa teleo tangata lo tupulanga wa fayatu. Te masalo la tau mate mai po ali nei tangata. Ai o sa fianga ia na batu ia neta. O luna la lei, maluna au lei. O lo ingoa mo tau sila fia lei ale fa ilo atu. O lo ngole va ati shusta. O te sau malinu ule o pia. O le mafa woma maneta na amata mai oma onga polisi Samoa. O te form 4 ai la tulone tai e form 3. Ma te le i woma lale a onga na ma wol fa ti fanga tivoli. Ya o sa fa yo grandparents ya itu wa o jalu ti fanga le fa pio le library lo jalu ti fanga. A oneta malontina ya malontua ngane o sefo. E ti fanga ai ole aso ai ti fanga pe fa lu fa tolu le asa nai vai aso e ti fanga o la tu me la vale fai ya o tolu le ma tau I mane tai I fa ti fanga I ti voli ya la ma cha o ngai polisi e se le tau sa afia lo tu lo fo le tangata e o la ube la wo we're best friends forever. Jam salona o tangata na whaatanga I lona mātua o nā ese mai lona ai ngai se pō pia pe se function po se useful tasi ia po o te mea le lotu o she's godmother to my eldest daughter who's now 52 so so what tion tama e tu mai tai o le sa ma te ole muli vai papa te mai le matama ia o ma fai poi ponga ele se fai poi ponga o pati ia ana momoli me shon tu a I vai vase me se e ma tu e sa we kipi le keke le tu e se keke e me fai se keke o lo fai poi ponga fa ele keke o paki o ma fai poi ma so solo ma fai poi po anyway but like I said na wa utanga te lo ma fai e lona na tu mai ai e sa tai o la stona e alu foi ma le stifanga a il tivoli e momoli mai e sto ina ia po se fo tai o ma so fale ia pia ia na ma ole ma tifanga ta John was full lua o so pasi to fo I mali her parents were very strict with her but they also trusted the fact that she could come to my place and we would go places with her ele and na umala na onga le 3rd and 4th form nga lea onga St. Mary's I Pontonbean I Musila. Ai le motu ai le mama fsanga. Alu nese se mea ala kusi e se mea manga ya. She'll buy one for her and one for me and then she'll post it to me in our pier. Pena sa uele whenga inga se osi e ngai. So ma watu neta masiosi matu mate tafafau o te ula ye fa ingu sa wenga ngai ingu masiosi pia ngai kele ingu ya e aka fa me ia ingu oelanga o tsa me pia ya olana no 60th birthday yeah no that's right and I was really happy that she was allowed to come on her own. That she came and enjoyed Makawolele Sky City Mangaima on her brother-in-laws and her husband's family to celebrate her 60th birthday. And then after that, she went with Ngai to North Shore, I think. And then at 3 o'clock in the morning, I got a call. Ngai had wanted to say that Seiuli has passed. So I said, oh my gosh, heartbreaking for Neta. Because their relationship was very close. Seiuli would always say to me,
Ango fo neta le tio wale se fale o lua. Wai umanga ave fu o mai neta me kangaka. That's the kind of person that she is. Yeah. So, o te sa wai tau sanga uma sometimes 2 times a year, 3 times. I always go, we make oa makafa, we take her out to dinner. O te vinga ye, ka hoi kuai se resort ka e vai le weekend. Se e malolo mai, ia langkala o ka maiki. Pisingisi maka maiki. That's her commitment. And then in February, na maile ma sio to lua ma te mea tau le ainga, na maola no walu le ia i fetu ma te o mai se teimi o nei vai aso pe ama vanua ta te e ave o ka kowo. But we left because we were busy. We didn't have time to drop in and see her again. So we came back. I came back last week, and I was told that she was very ill. But on Sunday, this Sunday last time, I went over to the house, and she was able to relate to me. I was talking to her and joking about how le whapea le maki whapea kui olo le maki o kul whakifanga. Au mawhakanga kua ia maa oi o le whale burger ia so ngai le whale burger e o mai ka meki Chanel maki oi maki whakenge iai. Yeah. E malonga ai ma hamburgers, whatever, milkshakes ia maa mai ia pia whakali kei mea oi makui o longa se fole I kua ai malie. So I came last Sunday, I was able to communicate with her. And it was such a blessing that that she recognized the fact that I was here. Then I left on Monday, just the Monday gone. And then Tuesday, Anna rang to say that Netta has passed. So I came back yesterday to make sure I was here to farewell my best friends forever. Very rare to have that nowadays. But o sa fianga na le tau sa fia o le neti o neta langa commitment ya si o si matamaiti and neta beautiful red my mapema le soka leo beautiful red hibiscus you're the flower of my heart beautiful red hibiscus you're the only star. Love you, Netta. Thank you. Tetelela, time on it. Fast time. Aftai fiona tia kono mo le avanoa. E tūla I maila na whanau mo whawhitaia ia te ia. O lana tane foi ua vivi ia te ia. E toa tele whawhine e a mio le leila tō. A o oi ua whasiri siri oe ia I la tō uma. Le tusire al whata oto. A tonu. E sam apai lova ai lo tina. Sale ese manatu mo mau e peta iane ua whenga tā lava ona nofu nofu ai. O na wau lava le dota in loa. Al tina nei. Na mata le mama fitanga maneta I le tasi iwa fitu. Taimi mua na mawhelo ai ai maneta. O le aso na su e ia o le mato a inga. Ia ua owa fole tautalai titi le nā vai taimi. Ia sa fate ia neta. Osi na wasua e atua ue.
Whape ai. Ia. Ele teine le su e whale tonu ono lau tama. Whatonu lo e siosi mai ing. E au mai le teine le whale. Na usau lea fiafi. O le teimi mua la lea na vai mai le tina ia tia. Sa iai le fefe. Sau o poli. O mene yo mada in loa e taika. Ia. Sa o vai atu tina. E se ala na pula. E vai mai neta ia tia. Vai neta ia mai ing. Ki kilo mai neta ia tia. Ia toi tiro ia mai. Pe fia ata ele ata. Pele e tonu o au lewa. Fale e tonu ai. Ilana tama. Aku ali siku. Pe wa ke isi lo makua pe o le misamo ale wa kulakwe. Ia, savali mai le mafusi atiau. Felo ai mai atiau. Ia e fasanga ku ile kau au mai ing. Ia maaka. Ia ngā pe wa mafanga fanga i lolo mafa wa pe oile ai la. Ele ai la ele le ia va silo matua. Ia wa el maftsanga. Wa matale ma inga wa loto pa. Ese le le ni tina. Ese le spoil lo au. Avai mai neta wa tau le ofi o lava wa. Pa mata na tupu le tangata. Ia, o te iwa mai tā huni tā o, tā vai tina. O tina lana sui i tā no le ia. Tā vai tina te fua ni o lava o le ofi o ofi. Ia, o aula, ia na le io e ama whaftai le ali wa maua le sponsor. Ia whape nā lava tina. Ia, o isi aso, ia walu fo i whataua na auro, wa teine fia ia na auro. Ia, o le J-Land, si lo matuo Alice, ia, ma Janet, ia sau kongi mai se mea, ia wakula ko kalinga lea. Ia, o auro umai po ke vai mai, o auro umai Ianeta. Whape ngā e longa alofa, e le whatua o ia. I wo o fo ina whaile whanau. O i wo o lisi aso. O maua le si osi anga whakaunga. Sa vali mai lom tua whapela e mo, lai tō whasi osi. Ia sau. Ia, e te neta. Ui, o lai ala sau. A o kankanga pepa neta. Ia, o ova foi oi, o anga whakau. Ia, aiwa mai ia neta. Ui, o ofo skengi o venia. Ia, o kikiro ko plava, mai fa ivi mai maka e kia. Ia o aka ala ia va peso. Ia le ma li e kele ngelo makua. Ia o faile fa nau. Spoil le fa nau. Ia o nau lava ave fa nau e St. Mary Savalalo ma malisi. Ai musu lom tua mai le ai. Ave tamaiti ile Robert Louis ai se ala ave mau e tamaiti. Ia no fatula ele se kupe. Me lei ve kalia uma peile a unga kamiki. Ole ave mau kamiki. Ia muia ngi kamiki. Wa unga ya unga kaunka. Ono leitina. Ia ina wa umale olo o sausiosi. Ia sa mama nga lue mai ngi siusenga. Ia ai fa wa lava la uma ana ilo topa. Sau mai yengi fa ku ai pe ia wa kaunga makko e fo i mai. Ia le mana o ineta. A mai le ai. Ngo fo pe o luai o. Ai fai pe ma o i. Ia ale po lenga o mai yengi. O lona tina. Ia pe la von sau no. E se le lima ma fola. Ia o mai mai o ka fiola e longo winga le alu wa ngilo makua la. Ia fa pe nga ala ia. Ia wo ole skai. Mo sa mai ia si mai. Ola ku mai. Wa o kumu uma le pusa ai sai. I povi too low. Ia fa klo mai. Ole kumu pusa ai sai ngi povi. Au fe me a ku ai mele. Mai le ai o povi ngal ma ko ngal wenga le fai. Ngai pa kele.
E o mai e mai langa e kausel nga luenga. E kulo mai e. O mga o mia nga service. E kaun kape pusa isa ia. E mga o mia nga service. Fa mai ia kapela o vela o pa kele ave ia ipo. Ia, fa kulo la yo o mai ia fika i foi la ko o pusa isa o kaun service. Mai le ai. Ele ai e lofa mai ava le atua ele kai pe pusa isa ele kai le anga. O le sila mai le ali. O le alu o ngā le pusa isa i. Ele ngal wenga al falsa. Ia, what do you know? E o musa al falsa this week al vai so ai na pe pusa isa. Ia o tau sanga la na fai el falsa le pe. Ia o tau sanga voi nai le service ngai pusa isa. A tau wa ngai atu lai loto pa la atu le free sale ise ola. Ia, mafua mai au loto le pe. Yeah, it wasn't an issue for her. If you were fire kuya, yeah, fa fair ale, may it's okay. Faya ka may pusa isa nga ila, for may mga umi nga pusa isa la po amal kero pau. Yeah, uwi nga tina, is fa maun ni iso se me mana o fa tino. Yeah, wa fai foi wa o malanga le tama o tamaiti. Yeah. Ua whapena I lava na tau si a inga. Ina ua o sau le si asu. Ai whamai a tia. Ia. O whalongo whailo boyfriend. Ia o whai atu. Ea, wai fwoi ngā wailo ai. Ai fwoi kou au loku. E whamai le ai, ke le a CNN. Ia. Le kam whai a kua se wa ai pelele. Whamai. O ai. O whak. E wau le manga e ilo. Mai ai a. O kamiken mako ai. Whak. Oi ea ia. Se whakali. Se whakali pelele pe a. Ia e. E dem whainga whailo aku se o wawa ai mua mua. Ke wa mai foi le anga le kama loa ai. Mai le ai le anga se okay. Ia nga ka akala ia fa pe ese ngelo makua. Ai wo ka vale. Ai fa mai fala au mai. Ai aka mai. Wai lo aka mai. O fa kuia. Wai lo aka mai. Mai a okay ka mai. Okay fo ia. Ai fai poipo. Au lu ke ola fa po yuli. To hear that from my mother-in-law, former mother-in-law, I realized because angawa elim faingo kalia inga se befa pea. So ke fia elim fainga ngal. Ema fai ngalo le lofa. Usala va pole ali me wo il olanga. Pe ko e fai disi ai. Ele ma fai ho pu ol la ma pu ale. The time more we finally accepted that she was going through dementia. Her symptoms came out in 2022, 2023. Lazy aso, na le family service. Ale to alua siana wole a inga le lunga yala fua. Na lo matua. Ai tai fale ival boy le to fo yatu. Sue, o fiu sue. Fa lo mai si ainga. Na sawan netel fale le itali onu. Io tam fai sue, vili atu telefoni fa mai. Leo te I le red gate, le fale le pa aute. So mato tam fai lo e sefela na me battery. Ai mato Camilo solo singa monga la fua vai kele. We could only think of this surrounding. So e vili atu wa ai atu lava wale maua se ta vale. So e vili atu loala atale
e wa te as futasi fai atu neta fe e nga ke ai em fai nga e koe fo i lungo le au wal kele va ai se sign e ka ngole fai kau mai ma tau lungo la wala o mai engi o yo o etima ma pichi di sta vale ia ma o male asi di sta vale ma to tam fai lava e su e po fe o iai e pe tai ane o ma wala sign ai fa mai le sign mai le o ma wala sign o wala le sign muli fa nua primary school o le mamao na o ia ta vale tina ia o fa tope atu loa i mamao ai o ia ma ti e mai loa o fa atu neta e tele va ai le malai valeli e tele va ai ia malie falele bawal tal tele lo se me na lau lava lo salio ma ave la ta vale fa mo ia maria e ta ia o le fali o ina na mato lo ai ia ele ai ua amata lava ona mawo ia ele dementia. And that was the day I decided I have to move back. Ana needs to focus. Ave a tolo na malosi e tau si ai neta. Ia ai tau ave e a umal whana ul pisinisi. O le anganga ina ia tau si le leili tina moa iei taimi e sa vali ele au wala wha mai o ia ufi alu la toa inga. Ai sa mawhai mea uma nei tina i lona loto e fia mana o lava ia e whai mea lei moro na ainga. E mawhauwhauanga ia i olo na ainga e toe fo i lona ainga. Nei pauana se mea sa fasa i o ia i le taimi na. Ia e whaftai leo so ia ana pel e tima tau maia ma ofa. Ia la ato ia sa ngafa mal tau singa lo matua. Paula val mea mātou mal whanau ia make sure. Ia tongi ai tā la fol al pisinisi. Ai tali tonu. E le tu la fwa i lava le ali i on tangata. O mea uma o mātou maua. Mātou pisinisi ma mea uma. Na mafua mai au o si maneta. Ele mawhaila na mātou nofo mai si usenga mātou ola le lei. A o lea e ngafa le uso ia ana mal tau singa o tina. Male pisinisi tai metas. Neta, ia. Ma ngalo mai a. Pe a whai wale a toa sa tau singa. A ni se le tāwa. Ia lava au ono oe. Le ai lava sa taimina si ai so leo pe te whaamisa pe o te ngia fo ia tea. Ia au e te popole ole a tausi mal whaamaoni whanau ia ana au au te iloa o lau pele pele lea ia whaatasi e ma se fesosoani e lo nei whaatau wa whawhitai mo lo ua wanoa ia fo i pele vi inga lea tua mo lo na alofa ia i mātou le whanau e ala ile nei tina manuia lau malanga neta tai ho fiona Pulu me stato pese pulu, mole, tu vai de vai foi, wa foi fa no foi le foi, mas foi ya. Ano file moi, ana foi de nei tula.
Le mo buano pataro fatu cai tatu samunga ape o foi fataro fati ai ngalua ia fa pe foi wo mai masani o si mato ai ngala titi leo nu wale lei ma se lia mai o I Wellington o fatua io nei o sefo tau lafo o sefo Seiuli wa o le wi o fandaunga to ono ya o matou sa tupu ai malie o I fale ula mai lalo le smatu tinare ngo ya tiesi ya o madesi mai penesa pesa fai matou tama baba ia I matou ia o lesi tere o le matou mori mau wala a tu atu ia ai ngati dei e fa awan mon mak ia mai se ani ele o ia ilma nga ko ai a o ki antine tere ingo mai a mako anyways ia pena fafonga mai le ka mai introduction le nga fai akwe e lau anko like kiki lea ia o lo ingoa o Jacinta Scanlon Silva e kunga na kai ia sio mato a inga nei fale ula o la o a matata ula o a wela titia ai toe tasi lava le tangata toe tangata o sio mato li ol nei o lo soifua mai ia o sio tina o Epenesa o lo soifua mai pe e fale una ia o le mawhai a wai le tato whaatasinga fale a inga le nei aso ia fai mai la le tala o lai e tau tala mea le lo matua ia mātoni e oto mai le tala anga o leta le tupu hae o anti leta fai mai o le lo matua lea e ngoa ia Janet lea e ngoa I neta o Janet o le afinga o pālangi e ngoa ia Michael Scanlon o Michael Scanlon o lana un matua na o Janet a fa Samoa lai ka ko ainga Samoa la ka ika mawhau ako iai o Seania nga ka awele lo makua po ia neta le lai ngoa lia le seo antile ia Seania ai fa ai ngoa lo ina ua maua ia le pepelea o neta fa ai ngoa I loa ia le pepelea ia neta so o ia neta la e tupunga mai ia Janet Scanlon ia alu ai fa I langi fo launga Janet ai totoe loa na o le mato grandmother le o Jessie Scanlon ia al whanau la le a Jessie o Malesi o lo tama ia mai a neta
Ia, ona whaipoi atu lea o taulafo I atu I olo. Ona mawai lea o le laititi lea o sefo. Ia, al taimi na ile I ola. 1960 na whaipoi lo tina I lo tama o malesi. Ia na whatoa maua lea wao. Whai maila le tala lo tina. E whaipoi atu ia. Wa onga leta I St. Joseph e tasi tau sanga I St. Joseph le au waa. Ai mai lolo tama le a onga whawhaia onga. Ona whaia onga le malie. Ia avelo Ianeta ia onga I Malie Primary School. At the time, e le aingia onga whaleula. Nga o malie a e sava vali iai. Nga onga le Ianeta I malie. Na aula ia I le junior high a sanganga I tuanai. O le taimina e te aulo I le junior high e sue I le sue ngana malo e te aua I le Summer College. Ia, o le talana na onga neta I Summer College o na mana o ailola ia leo o tamamatina. O tamamatina o le ngona e whainua I mātou ia Seiuli taulafo matu olo. Na ave leo la toni matitua. Ia onga I New Zealand. Fo I mai neta. Mai Julia. Fo I mai neta. Alu whainga luenga ia Cardinal Pio I Palisi. I Lalovaya. Sa ofisa ina whawhailau tusi, secretary. Cardinal Pio. Ia. Ale taimi fo ina wa suafa ia taulafo ia Seiuli Mah Yeh. Ia ona move lole I o lato. Ia na matau wha inga lua lea. Ai, al taimi na. Lai form 1 au I Savalalo I Tapusa Savalalo. O te wa o matua. O la te whaita tala I tala au matua I al taimi lea. O alo Lesias. Ma ke ia. O aku neta malanga pusa lava. Fale ula. O aku li el ko inga. E alu fale ula. Alu ko ainga ke ngofai sa o ngai ko sa malie. O kala ia. Ia. Ma ko ngofa ala ia. Ele I pole aso. O aku foi le ka mai ka ia se ngia malanga ako lava. Ioi. Wa faile kengi el vaenga le anga isko inga. Ia tama. Ia mako ngofo ia la I fale ula balko ua lea. O form 2 I Savalalo lava. Ai o koe whalongo le si kala wau ki whai kala la makua ia. Whai mai. Wa fia whai poipo. Mai wa kangi neta I lau ka maa o ia. Wa fia whai poipo. Wa mawalanga wo o si osi. Ia. O upuangi leo kei loa. Ia. Kwa I fefe alo ka maa. E fefe wai kaunga o e whako ese mua ko inga man lo makua. I malie. Ia on ko awhai ela I o le kongo le whai poiponga leo o fia mga oai kengia lea. O neta. Whai mai lo kinga. O mea lele umar mako ainga whale ula e ave ia neta. E whai leanga e longa kuangange leo maalesi. Ia male lo makua leo tiasi. Whai mai o le pele le kengia lea. A o la ikiki. Ia. O lo whako ese. O aku, ia ko kuli whaakasi mai ala ko. Ia, whamela se kinga. Sole, wa fiu mako ko kuli. Kanga sawa ta mai whafoku kuli mai mako I whale ula. Mai, o whale ula oi lunga. Wai, asola, e ka o whale ula o lunga. E ka o malia o lalo. A o la mako e whengwhea. O I lalo ko inga malungua. A mai lalo. O I lunga I o lalo makua. Ia, tiesi lea. O la ka ikanga whaalonga o kala ikiki. Ia. Koe o mai loa solo al vaenga leo kukuli mai fwe lako. Ai le mawhai a. E fie whai ko o lua lo antineta. Ia si osi. Kusala.
O lai vinga I lo kama. Se ka ko fai puipo ma ua le ua manga o maki fai puipo. Ia, ka penga no fai puiponga. Fai mai la so kinga. Ke lo ka penga fai lo fai puipo. Fai o me uma. O lo like a day before the wedding. Ko e alu lo kama. Kei minga. Wa fa kau e Seiuli loto pa. Fa wai male fale. E ngongo foi uma ia kamaiki a. Ko e alu lo kama. I le aso lea ai le I fai le fai puiponga. Fai mai. A ko le ku la ko o kuli me fai kala. Ai ngale ngungu a tama Seiuli. Ele kau kala. O ale kai mina ko e fo ia ko e fale ula. Ele kau kala. Ia. O aku lo afai puiponga ia la fai. O moa. Ma fai puipo ai Ianeta Seiuli. E kade no pio ta finu. Ma ko mai lela ke man wa fom tu. Wa makua. O lela ma ke mai ka vale. Ui mai lai loko pa. Ma wai lai ko inga man lo makua loko pa. Ko e kuku lo mako ka vale. Ko e alu lo ka mai kong. E ala. E ala o wasa ungi mai le suki a ko inga. Ma le ofu au le leo o tina. Tui olo. La a oe mo moli neta. Ia o pāmenga o kikilo iei. Kwa fusi mafkangi si o vaenga ia. Ia lo mo winga lo fkangi si fia o kalia. Ia o mai loa alu ma konsolo I moa. Fai puipunga Ianeta Seiuli. Ia koe ka penga mo mai le ainga. I loko pa e fai ele ainga. Ia. O le si mea no manatua. O malo le ainga. Mako wo mako fale ula. Ai ngofo I lola ko lua ia Seiuli mineta I loko pa. Ma a makala ainga I loko pa. Ia fa penga lea e alwa ko I fale ula. La ko I fale ula e asi mako. Na watu lai mai le va. Ke le lopo mantua o le va. O aso la, o le woma mai la neta. E make o mai a, e puen ma pasi musio anti. Make o mai a le va. Ma me ma kafa fao I a pia le fale o le aingo le va. Ia, fafkai a le va lo mankua malo fa pe a anti neta. Pa pea o ke lo mankua ha o make feo a ia musio anti. Ia sola, kau ke o ka fao. Ia wa foi le pe fai ma excuse ali. E alu ese koi mal fale. Ia fa pena a mai foi lai I langa ngaluenga I lalo baia. O ia fa kwa ki kilo ele kamalo ka no bio. O ke sau ia sko ngai. E o ke ka fao ai e fenga ngaluenga so anti. Inga ma ole ma ko lue puen ma pasi me ke o ai. But one day, okay ia, e se le taxi me ke ko ai. Ka lo mulo si os. O le taxi le wana mo moni ma o fale ula. Ia. O le makua vale lo anti Seiuli. Mo ia lo kala. Ia. O mako wawa mamau nge bisu anti. O nga wa ka makua foi ka ika foi lo ka ainga. O ka fea lwa foi pisingisi. O la whanau. Le aise fai puiponga la whanau. Ele a wai anti neta. E lako pe support. E se ilonga whana velave ki kele sio mako ainga. Le whakwa o whilo ai a kele sio anti. But ke lele sawa neta. Ilo ngeo langa onga. Au whinga luenga ilunga ia kano pio. Au wa o masawa lalo. E lako ai wakulo lunch. E ia se fe au e whai ele ofisa ia pia. E alwako ai anti neta e wako sa nisi po la se mea. E wako maha ule a onga sa walalo. O fwyn fai poipo. A manga o heo ke sau I. O ke loa pe nga se lua pe kori o ngā singa ngā o ngofoi I ko o lua leo Seiuli minute. Kwa o kangi alo o fialu o ke Leififi a Seiuli. O pe ke Leififi wa ai o ia laka maa loa. A vea o fale ia mama papa ke Leififi wa ai. Ia alu loa neta koe mo moli a o fale ula. Ia o makua. Ia o leo langa ngā mako I fale ula. Umo mo sio mako a inga. Ia whaftai lea tua. Ile mawhtanga. Ai. Na maua loa ia o le tala lau te New Zealand. O sauro la stofi. Wha solo I tua ta mawhauwhaua.
I le lofa malanga leo antineta. Ia te a. Ai me se ai lon fa alo mlo na lofa ilo tama. Ia. Ia manuia lo malanga anti. Ia tau fai talo pea awa leo siona nganga. Tau nu ile aso tātou te. So tu mai. Pe o le fetalai ngā Yesu. Ia tātou maua se whamasinonga le lei. Ia mwhai na tātou sao uma i le mahalo le langi. O lo tau sa afi uma i e tātou tangata kerisiano. Ia ono Yesu. Amene. Tai. Awa fai tātou te oti. A fai tātou te ola. Fe Ianeta le kam fai se mai lo. Awa a fai tātou te ola. Tātou te ola mo le ali. Pe a fai e oti mo le ali. O le nei, pe ola pe oti tātou. O tangata lava tātou o le ali. Whaftai atu le tai o stauninga mo avanoa. Le avanoa tā ua wai le se avanoa tu e maua tai au. Whaftai le maftanga. Whaftai le mamalu malpaia o whai o na whaavanoa o tau taimi. Tātou te mafutai le mon mawina le uso Ianeta. Whaftai le au whai ngā luenga. Whaftai o tau whaitua. Whaftai a inga na lua. O wo, mai ungo o masani. Ai mai sel whaftai. Ile kalesia e pele ile loto nita. Molo o tau sila fia. E au ona whailoa lo ni tangata. O au o se nia, filo, o le to lua le whaife au. O au, mana i o te e whai au masui. O leu lui mika, mai o ana i Wellingtoni. O le matau tina, o le tua whawhine, o Seiuli tau lafo. Ia, e fia whaifo e sau whau popo. I le matau tei. Ia leu liu sefo, o leu lui, leu asuafa fo ia leu lui. Leu lui sefo, Seiuli tau lafo. Ia male pele Ianeta, o le tamaitai le o sita, skane. Ainga lelei. Fai ainga lelei. O le suafana, o le ufa suafaina ia sita. Ia fai nu lelei. Ia fai nu lelei. O le amatanga o le mato ainga. O le mato ainga na mato tutupu ai fale ula. O le teile o neta. O lona fatu atu, o malona loto. O le ainga le fale ula. Le anga o le ainga le na mato feola ai. Na iloa Ianeta, ni ona matua, o na iloa na iona tei, we na tutupu umamai, o fale ula. Mela le, e se le pele ia matou, ia fale ula. Ona ua aveala ma ua faa manuia ina ia tau lafu, ile suafa ina ia Seiuli. Ona matou, a ngai no le malie. O le mato tina matua le o te ingoa yo sendia. O le mato ti o le lo matua le o sendia. Ma tau lafo o le mako great uncle tau lafo. Sano no fola ma sendia e pai le se la tama. Avatu lo tau lafo o sei. Tau sie lo fale ula. Mai po se me o le limpa pe ono na sausanga. Na ola mai le la ya na mato. Pele ya mato fale ula. Pe taina ua maliu loa ia sendia. Maliu tau lafo. Ona sa yele mavae ngā sendia. Po la fina ngalo le atua ai le ai la ua male ainga. Ia Seiuli taimila na ua fasua faina ia Seiuli mato anko. Ia le mea tonu ana le na mato ua iloa i malie. Le lai fa ainga e o mai ai taimine. O le ai fa ainga lua. Ona talu ai o te rei loa. Ai longa wa oneta e anga tai tau tala o isi taimi e le fia tau tinai
Whamatala me pe fona le mana o ia tau tala I te loni be whapea. Ai esel tāua, awa na malama lama whanau neta mana grandchildren. O whale ula, o I lava na tupu anga le ana, so I fua mai ai neta. Lewa maua tu le, moi maua, Vernia, whapea o neta, o le fia I na wailoa o lona tei. Ewa ia le plena lo tina. Ina ia maua se ia mai alo na tei e toi whaanu nofo ma Vernia. Ina ia lofa wha maonia ia autou. O le plena le atua ilo se plena neta. Ia lea la o le tei o mātou lea Vernia. Ia o le tei lea o mātou. Ia na o tei loa. E pele ia te ia o tau whanau a neta o grandchildren, but great grandchildren a neta. O se so atu la e au le mātou mātanga ma neta o mātou mātutua. O neta o te kilkila ia neta o lo uso, o se uso ia mātou. O la vaainga kenge lea. O le maua I moli mau, ia sa o le loto anofa I o le kako neta. Me fona amatou o mai a fe mai fontele le kale se pe o mai foni se o ma o fana o se si mai. E pe fona le o ye tai mi kakau alo e me fala o lo. Awa e sa vali kwa neta fu kubu le ka pepa fu. Eu que le no ai o I kama ia ana mai yengi ala e fa yanga luenga neta o le fu. A fe atula ia. Se wala va ia ava foi se tupi. Ele kai kali inga kenge se tupi. E ona winga nga o le lotua lofa ia ma lona alo e lofa I ona uso lofa I ona tuangane e lofa I so stangata lofa I na I onse ai fa sisili ai lona lofa I ona tama fa le anganga o I patele matapo sai e ole tala mulmuli la ole winga la le ole utala ole pele ole tenge le ole lona inga I fale ula na to e hi u I fale ula pele ale sta uesit kulia e lon tamba penga la wako mai alu ko wainga fa mai alu ko wainga yanga ka ngwa kwa neta pet alu lo au fa la mai on neta la wa ka ngul va vea fa ul ia o ka fa u la ato fa kum o wan ele tulia la o tamba matina e ga walwa o lo fia ngo fa me ngo fa kenga le a le la iti o le la iti sitama fa la niko ma pasia ia le la wa rotu ne pe la wa ke le venga ma fa le o tau a le fa o ko e wa ku ma wi o le vela na tu e fa kolu nga lu ma ko fa to se ngai bali ai kukuli ma to e ma ke aku ko kukuli ya ai ama to wo te I mali e fa to se e wa tu ma lo la wala ai a o kala neta o kala ia a o kala ma les ai fai mai e penesa le a o tu la turn ya neta fai la kala ke la e fai ko inga ba lo ma ko mai le so kala ya la kala fai ya ga ka ya la ka le se me o le bela wa tu o manu no fo la ya ma se to lo o sina pati ia o le sina pati o le ana filo ia le lai o se to lu ala na manu no fo I fale ula le ala ma ten no fo taimi de ia le mela mali la mua ma o usila o fa ma inga ba ngo fo usila a le ngo fo sia o simba ma neta pere a ko ka sa ma ngo fo I Wellington e fa no mai lo fa po ko neta sios o mawai lo I lava ngo sios ia le fa ma la ma ya net wa nga mali e le kai kali ai awa fa tala o ka le kelo ka ma le e o fia o kengelia ai le kai kali ai nga mato le kai kali ai le ala fa mai ai anti e penesa ki nga sitsa walua laki a walua mai fa le wa nga le mai fa le ulo e ke lua fiu e so ngilo ko lua ke lua ma ku ai le ma ko lua a wa mali mo kwai fa saka pu mai tina tambase ia alu le neta ngo foi fa le ula ia alu lo sio ma tau so le America Julia
Ia la ia Amerika taimi nei. Wale lava mai ulia I lona mali wa pe o la wa fai mea to lua. E o ia onga o New Zealand o ngai e o to lua. E o mai. Fai ngā ia le official phone. Le nga ma ua ia sita. Mga o akulo ka tena li pio. E o mai e sosoani le ngā wenga ale lotu I lunga I vaya. No folo I ulia le official phone ai sauneta. E tali mana o ka tena li pio. Ia o taimi lana. Ole e atau nuu ia ma loa ai foi nei. A mapu I whangalele. Ole au fia ia. Ole au sisiva ia. Ole kei o neta o langa wonga Jacinta. Ma taine la le o lupe mata utia. O lupe alanga sa taita ia la usiva. Ia ola eila ole kengengei. Mo me ola o laula au. E makeo masilo matua penesai. E kau mai laula au e fai ele ofusiva o kengengea. Ia ole se upu na mol mawina lo na ia olanga tautua. Olona olanga tautua le lotu male ainga. O stangata e se le lotu alofa. Ia ai amu ia neta. Ia watu ualtu atasi. Ai whaatu toi tātou to tele. Whai anga luenga le atu. Whaafitai ai fo ia neta malona soifua au auna. Ilona alofa I so stangata. Alofa ia mātou. Ma mātou whanau. Po le ale mamau leo. Lātu nu mātou tene nofu ai. Ai o mai a. E le tai mata esi. E au mai pealo na alofa masa saa mai mea uma mo mātou. Ia lea neta. Ia manuia tele lau malanga. E fai atu lava nei tala. Ia na wai moe tele tu e whaalongo mai. Ia amu ia lo wanganga o lau sao atu le nanu ule leina ua. Wa tātou te whaia I mau. Ia e leo se tātou nuuboni le nei. Ia whawhitai lava mo le awanoa. Se upu fo I wasala I lau whafonga mai. Ia malu awe whane. Poso lava tau tai ai se la natu. Whawhitai lava. So I fuama ia manuia. Whaftai lava malo wa manoa. E mua ona o whatalo whatu le sunga tia kono. Whapele malu ese wa potu le nei tu la. Ia tonu ele ese se to fsili lo nei tangata wa lo uma la lang tu lo. O au. O le wo pele a Ianeta. Na amata mai ono no formasia osi. O au lava. Maliu maieni o ofa. E o male taimi nei le muli o Ianeta o ofa. O na e talu ai. O ofa. Ele ai sona to alua tulou. A ngate la Ianeta. Ele ai se vili ai ana ma eti. O pei watina ia tea. O le ale balua po te moe le tolu I le lua. E vili atulo ana ofa fa. O te sawa. Ele ai sau ta vale a vili sa vale. O te tū lava I le mea mana umia e whanau a Ianeta. Ona, le ai se tama, le ai se uso, tu lou lava le ngutu ma le afi. E le ai fo I se tangata matua e vaia ona e. Tau mamau fo I le whanetua I a vena ma ona alo I o e laitu a oa walia. E maliu wa Ianeta o ofa lava nei. A wa foi. A mana umia le fo mai. O ai le kikeli o aluatu le tene e pule le fale mai. Ele ai se pepa Ianeta e paya. Na aluatu, doctor, please, my mom's very sick. Pa mole tua o mai ai sauta e vai lo tina o tinga ina tele. Ele ma fai ona fo I le fo mai ba le vai mai o le city le wa aluatu. Ya, tu la le fo mai le taimi sa mato tu lo wa. Mato tau nu e mana o mia e ana masian tama se sosoan. O le tinga ina le aso lulu lea. O te alu atu, wana le ta oto lava. Ana, tu mena, bili l'amplet, o la o bili l'amplet. Nano bili le amplet, tu lo ma le amplet, pa yo, e ling siak ye faya. Nga lo fia, aga lo kingat pan mai pau lea. Wa tinga ina lo sina. O siak ye fay mulmuli ay mo ave vai poma. Yo le ala lea, na amata I lava o na ngase o ia ile aso lulu lea. Sa mato wo ai mal whanau,
ia sa fai a matou tiu te tausisi o matou tina ona ele wale ai se whanau se uso ana se to aruo ana ia masitama le o eti e to tasi ia sa soani malosi mai poi vena ma no foalo a wala wale tausingo nei tina e matua mana o mia e ana se soani ai pangale manua lo le alu la ngolo to odua ai wo no fo ai tau si aneta a ona tu o te aru le solulu le na ma ia aneta o te aru New Zealand ia wale silia e a New Zealand i sio tina ta wana fa umala tau tua ia aneta fa fetai foi verna mala fa na o le tu mai o le avanoa ia tia o vai le aiso ai pa o le fa ngavo ai anga lawan me fa ngata o le alofa neta ia e malia ila tau singa ia te oi o ani o se pa mangalo al mo mato mai ma ana ma eti ma viena mala fa te taina ma mo lo banganoa ia mania le afiaki thank you brother Pe ase tu lai ka se no se ka fa mo le na fia se ka relax like ki o vai a ku pe wa boring ka ko fiaf ya mo nga samolia italo sana fa ata sile nei olanga Malentangi mana tua ingala fatali lo fat uabala wina de oi tupui le langi benina oi la pelletasi Fatima Fatia Robert hey ya fa chai na ba ya me ba yang u koi piu koi hola mai u seru ki ya ta te tu ai le lifo vanu ai so dia si papa ai sila tau loa ai fai ngata ma unga tula ya matapunu o ele sa ina ne ilanga se tu le ala ya e popo e fo i tapu ele matapui o mota ya tulona la sunga tsai o sauninga ya pa pele pa ia le au fai ngaru nga se tofi le atu lo tatu mafuta lasi mo le pa ia o sa mo o poto ya ai me se fo ia ai ngana lua ya fa nau ya o le Sofia da so nei o se fa no ya tanton fo ia le toi tau matina lo nei fa tawa ya ai mo le Sofia fo ia nisi lo lo tangata ya o mate mini tau lafo o lo tama ya o le tuangani o neta ya o te lo fo e le tau fa matala ina na mama futa mai maneta ile tasi iva tasi o au sa wola isa vai me sa ia se utama ya sa wola ese ia neta ma se utama ya aulo ia se utama sa vai ile aingo se no tina ia sila tina ia ai so ifua e neta nei i tumwa ya
wa ia o onga ia wo senga mau lunga i o uma primary school ia o malanga mai lo nei fa o ia onga ia nasa amatan mama ftanga ma se tina nei ia o te lo fo il telo tangata silfia ina lo nei tangata fa piala to lo tina mo ile mo tamasios ngai ese fo ile to inga ma ftanga ma to ma futai o le tele lava o se ngaruenga sa fai se tina ia ni se anita ia ole wole ngata ile fa fai le ina wa ile a onga ia o tupe o lava ia ai me se lava le o ina wa me ta business ia se so ani ni matama ia pe ole ma to ma ftanga na ina o to no me ia no foi ia mo bola ia ma to ma futa ia le ala fa pe tangata ia o ma tu moni ia ai o ten a mene mo ia o ma tu ia i lo ona ole tele o se o ma sa fa ia ene tsa ia ai me se foi se usa wa tu on maftanga ia olango mau mai te sa ia sa mai ia o ma u maftanga foi il ma tu wa e tono so ma to ai ngai lo te pa no ma onga ia pe lava o netai mate fefe ia ilanga o stoi na ilanga fanga ma u ai seos fai ia me mate mana ia pe o netai ia o se tala ba dia fo in ma to maftanga a ma onga ia sa wa in ma to maftanga ia pe wa ia vai tani fo ia tinga onga ai nga no fa wa ma te so la ma le so ya mai en ma ta fa kara pu ile na tia le ia ma ai tu lo ka fa lo ma o nga tu fa lo ia ma te tu lo ma fa tu di mai ala o e mai en alu va ipo mo ia ni tama ia ko mai kikil nga pe mo ni sto i deve sira o tu ia o sa lo fa ku lunga mo mio great pia fo ai e lunga pa e fa o so mai so vai pu ko ia ia avela ia ma o ma ka fa i fa kara pu se vai me ngo ile ora ia ma o mai ke mai la hau adua ia ma me le weekend uma ai uma te ia e neta ia aldu do ma ta fa o mai lisi fo i weekend la ma ke fia ma ya ma ke o mai ia o great ia le nga fa pe ai show ia la fa kari ko isi o sima la fa tali tu ba o i lo ma so sola ia au mai lo ma ua fa pe lo le tala ni ta ia au mai da dua le to yo sia onga to fo o ma te mineru o i malie ia ai no fo e mai e fai fa la ia pe no se o si ai o mai e o pe fa o le onga ia au ni ta ni o le fie ma o fe mai ale tu a ma le ngufo ma le o ngol ma me ale fa yo ta fa o ia le ala sa fa wa ya ma onga ina wa fa o mai i sanga to Josefo ia o mo fo le onga wa ia e na lava ia se o si ia sa ia mateo fai pisinisi le ala pe ona silfia i tote ia wole uma ia le ala uma wa le ala fo fa le pisinisi ma yen i fa wa we tamaiti ia ale fo wa lo fa sia tamai pisinisi ia e win fa ta e le so me fa ngofi a le tele o le fa ta inga sa au mai anti ia po se tina ia hau mo lo o langa ia se tala la tamai fo ia ina wo fa pale ina o se mato a inga sa va i matai ia o le sime mali le itina nei ia o sa loa ia mo si le fia o le ngoa fa ngoa ia o se tina o mingi ele ka u a se si ai o mingi ia le ala fa ia tu lo ia si fa na uma ia o ma so ele o fa sua fa ia ma ia e tu o alo ma so i sa va ia a te sa o mingi ia si va nga fo e te lo ia fa ko a ma du fo le o a sa ngi i mo le tinai e na la va e le fa i lo nga se o la va i la fa na
ina ua o la o le whainga lava le tasi e tutusa uma le whainga o lau whanau o le whanga o Vernia ia mo tamaiti uma so mātou ainga e le whailonga se tas ia pe o le o winga whaangarunga tāle o le tina ia ua ina ua lata ina ua whaamai mai foi ni tausanga o tea sau ni tausanga ia o te tamu whai lava e waise e whaisanga me tausami se taimi foi ia sau mori mai ia o te sau lesi aso wha mei tau mai a maan mo kau le iloa se tangata a o le mea pito siri no fia o te ongo mai loi le e musu a kula mai oi o mingi oi ia sau kula ia le mawhelo o mea ngai pito siri no misia se o tina nei ia ona ma uma ftanga i te le fo i se onga ia na whapea ona a wa o mai ia o ia se o mai nei tamia o mo foi fa manu yanga e le vai tau ia ai fa fitai te le lava mo le afifi o mai ma le tala mai o au ia o mo walunga ai le aso fia o tina nei ia so i fua mai manuia Mana tu le ma pese isi ala e tātou tala mulu e le ia le la whauma tātou family service ne just Ia. Mua na o whātalo whātu. Ele tai o sauninga. Ia. Whapea foi ia. Le pa ia ma le mamalu. Ua mawhai o na tātou poto mai le neia fiafi. Paolo mawalunga e malu ai le neia inga. Whamulmule. Se kau ko me alo ka sela lo sa vali mai fa. Ai e a ona fa ai lo alo tangata. O ka peneta to mata. Ia na uto sisilat. O le tamao Ianeta o Seiuli taulafo. A le tamao o Seiuli taulafo. O sele fa alinga. O le tua whawhine la sele whaalinga. O whaaliliu whalava au ngalu. O lo tinal na. Ai, o usawa e whaise moli mau. Ona, o Seiuli tau lafo, male whaltua fo i tui olu. I ese le alo lofa i lo tina. O tausanga uma a o malo losi fo i la ua, ma losi lo tina o ula titi. O te mai tawina. E alwatu wa ia tui olo. E a mai ma ua ma lo tina. Ma tau te whaikiwisi masi whaatasi. Ieila tausanga lea na latu ai ia tui olo e mai ma ua ma tau te whaikiwisi masi whaatasi. Ai fai mai ai, o lawa ave neta i le fale mai, se tu lou lava whaafonga, lea ua olona masina lea, tingalo na mana, se tu lou. Ia, mato taloa, o la solufu fale au ua amai e neta le fale mai. Mato talo sia ia whanau neta las Christmas. Peitai. Na whanau neta la so luas fulfa te sema. Ia na whailo lea to i olo malo tina. Le suafo le pepe. Whaingoa ai o Ana Maria. Ona o le latala. O Ana. O Maria. O le tina Yesu. Ia o Ana. O le tina leo Maria. Leo la tu whaatasi ai le suafa lea. O Ana Maria. Ana. Awe te whaamai. Ia e lo tele na watu le winga o lo suafa na whaingoa ai o e lo matua. Ia
e lo tele fa moe i le li fa moe tina pa io Maria so ani ia te oe ia ai fa au au sa tala le matou mafutanga ia so ia mateu mai ai wa tau sanga uma e watu i olo a mai ma ua masio tina au le ti o te mai tau wina o neta ma siosi e se ma le tau si matua e au watu le tau malu tae au watu le tau mafutanga le auli watu le tau mafutanga le afiafi o aso umanai la mai tau wa amao pe tolu ni mama yaso pe fase ilonga o taimi wa ela wa unga fatu amao ai o la umai tau le na se tangata e tau si matua o se tangata e loto alofa ia e whapupu la umoli mau o te moli mau winai e iai uma winga o le tama ita isa moa le tina le tina lofa e loto mau alalo e anga malu e loto alofa o isi taimi o te sau el fale o loa pe iwa te tau mata muli pe a te sau wai ave fua e mai fua o whatau e whai i teine ave o nisi la teimi au sau o te alo whaangare awane i loa mai a ue neta o te alofa i aila ni pisinisi ai o lo na nganganga o lo na loto alofa ia o lea la o te moli mau atu ai nei a fiafi e se tama i tau sa fia o na winga tama i tai e se le loto alofa e le whaailonga tangata foi ia o se moli mau na ana ia e loto tele whaamoe le atua ia i le swafa Yesu amen Kau le la longa mai fafo ia le kele o mori mau. A on maa ngai ai o mori mau o nge fiafi. Om sai mea si kau adjust up le mai. Sa kau au ngaka lava se manga koe fai se mori mau nge fiafi. Ia ai whakulou lau sunga i le taitai sauninga. Sunga te akono, sunga Elia, ke soma. Ia, ole pa ia mawalunga fo i o mama me se foi le kale sia le pea. Ia, me se foi pa ia inga. Ni me wo ule pa foi pa ia inga, fai ka winga la ia leo lo, ni foi kangaka whaka wa. Ia langa a kala nga forka mai kaida, ia e kofe. Maka mai la vai malie me e fale mai le koa o fiku. Au makan. Ia o isa va i le pule ia sa asiaka o le vai ki ma le vai malai ma malu le ala kau ai a fo i oi makia mkia ku au hui masoi ai ngā lua ma le fale se funu ma le lua ia ma pa ia lava sau ma kai whaasingo i le ki ngai Ianeta ngā luna malanga kamaya sios posa paula partner play le maliwo sa mo usau fai le loko sa au i ke nga mai i ngau mali au whaakali ei ia au whai ngā ue mo warula ia lea ngā maliu fo ia sa au mai i ele i aifu se ava mua a peka ia mo usau la vele fia fini whapea se i fai peso sau le ngar ki ngā Ianeta o levan mako mafkanga ke le fo i la pu lowe ei mako mafkanga maneta whaftaiti na ia ofa sa usisi e fa ko fea oi ale ma na ia no mo sa o le oi au tau le noi la foi masanya e ngalo ia le o ko le mai ka wai oi le ngefia ole mako mafkanga ma sa siosi ma kinga Ianeta ai me se foi mai yengi ma vernia e pa ia le ainga ia mafkanga la ama ka mai ka longa mo silfia ia ka po marisi o pa se kongo am siosi kasi dia kalapu ngavave inga ngau ka ia le faloloa mai e. O ngore kele o kai le foi la mai po ngiu le fe pleskeni fo i marriage rugby ke ningi.
Ia a fai kem, ka penga ka alunga, o mea uma vai fai, e run dawa e ka lafu ia mai o whalaua ma me kausi e le au. Ia i kai ni alwa lula, peilars o le mole maua, al tinare a fita au macho. Ia kelen wha mangalo le kamaya sa uma, wha penga fu le liki, e le ngaka i a malisi, o le liki, a o le pulomu muli o a uile, mafkanga maneta ma kamaya sios. We are the accountants for Marion Samoa. Alu ron malanga kamaya sios, so inga mai kau, ia ua makau ma sui ki ngai aneta. Ai peo nga mori mauri kele o wheramlang wa e mori mauri ngi e fiafi. O le kele lava o lunga nganga malanga priority. O le kalesia. Le fo ia lala mai le si le avaenga o le kalesia i le pea. Ese fo i le feeling fo i ngale pea waku fo i fai papakiu a raenga le o peka. Kueva ma i la kou i le pea e kele o asko ngaki. O ngor sa i vinga la vo se lengi. A wale ngā venga le kua. Ia ako mori. O le mea fo i leo e kako pea ala ka ropa maa makam kako maa kua. O le eise si mea kako koe pole ai. O paula wale mea kako sa i. O kako ngofuanga le lang. Le ala o whae longa ia ma whakai ka inga. Le leibia. Sa wha penga o whai e ki ngai Ianeta. Ana. Eki. P.G. Marion. Tana. This is your time. Ia o ko soli muli au I mea ngawhai e mai. Engi mai se osi maneta. Ka mai se hoi mai e. Aolo whawhkai whakoha. Ia o whawhkai le. Wakoha lo soli. Ko whingi a remia. Ia lesa ko muli mawinga la whawhkai lawa. O lo e soli muli au masu e pelu whamalanga. Ma e soangi ki ngā Ianeta. O le kaimiri e. Ia o kako I le error AI. E le ma whainga kako remain na ia SEC kako pisimisi. A lau exponential le lalolangi ua ese le mea lau iai. O le challenge la ngā mo kako PG, ko Eri, ia Marion, matana ma o ko generator lalo I folia. O le ko kaimini ko ke whaia I mea, ia koe move ia whalolosi o si lunga. E le aia mas whalawa e sa kalamua I tangakai I Samoa. Not whalawa ala vasios. And that's their competitive advantage. And you need to maintain that legacy and continue on. Manguia malanga ki ngai Ianeta, manguia le hoi sumai o ngale kua, o sala, marulua, mai se pa I o sa mo o ngi asu. Manguia neta o kene la ko le mori mo winga non ko kai. Manguia hoi neta o kat ko. Ia o lau mo walu mo fua ma le lang. A o ka ko. Ia le loa a whai la. Ia o se mea o la ki pe asa hau se o ka ko. Ia, male ngā wharopa tai. Ia. O le loa me a makat. Lau whionga tia kono. Le paia man malu a fia. Ia. Wow, mua sala lo mua. Se osi siutaia. Ia, o lo to lua lea. E sau mai mangua. O manu I fafu. Sa o masangi mai ia Ianeta marukia. Ia na Seiuli kau lafu. Mai ai aso ulai kiti. A saul pasi mai o ia o ki sa wale pase lupe. Le lupe lava. O ingala na mato masangi e. Ai sa ngufo ai folo uso I malie.
o Nusa Vili. Ia, ona nofo ai lea. Ia, ua whaasolo mai lunga lea onga. Ia, ua sau wanga I lunga lea onga. Ia, wale wa onga te alkolisi. Ia, whaasolo le ia la fua. Ia, peo I ngā la ngai loa ai le sotanga wa lata matou. O te anu ia la fua. Ia, o lo whapeo na ia Ianeta I kolisi. Ia, sao wao mai ala fua. Sa whao umaya o I ala fua. O walu I malua. No walu le malua wa a o ngai. O walu la ia le Afrika. O nai Afrika ia. Sa whainga wengai la o ngoi ile ekalesia le United Church of Zambia. Sa ave ngai whaia o nga oie whainga wengai. Ia whaife awai. Ia a lai e tan vore o langa. Ia wa alua. Ia wa maia ui ingia. O maia watu ma ua malotolua wa mawhai puipo. Ia o nga mako vole ingia o nga whai maila ia leo le e kalesia. Fo I mai Samoa whaia o ngai manua. On ma whaia o ngai manua I tau sangai lua. O mai loi taili protsano. Tolsfu lua tau sanga. Tolsfu wha tau sanga. O ma whaia o ngai. O I o ma ngai lue. Ia, o lea ngā wenga. E ma ke o mai ia I whewho, loto pā. Ia, o ka ika fo lai matamuri. I mea au mai. E ke lai ngā mā mai, tutuli mai ia tamaiti, laiti. E o e whātau mai ni whalawa. O le whalawa, ia au ngā whaiela, ia leo le nā tūlanga. Wale me whaiu na ta o file alofa iai. I le mea nei teine. Ia ato fo I mali tamai a siosi. Ia ona man no whaia lea ia lea ai alua ia. I le me whaiu na tuua ia le. Ia le whalaoa lea. Ia ona o mai lola ia lea. Wa lim fight. Ma ke o mai ala. Ma mai whare. Ia. Ia mato mai isiasu. Ia wa o lai iei ofa. Ai o te loa wa whale tonu ia le. Tina. Sa mato no foila ia le fa tula tato wota wota ma ko vole kai ya ai kai ole umio ma ko yai ai o fa pe po fe me o yai il tenni le ya e wi ia tula le ai e no fo lofa il mole lotto alofa. Ia ole whamtalanga lea tos fu whātau sanga o mai e tai o whaile whawhanga le nei ainga. Ia mā ua I mea tau whanau. Ia ai
O la wha o mākua le mai kaisa. Aftaida, yung ti ako na malaman no. Yan na pena payatun mamun maui no osala. Sina umun mau pu lava no first time no pelo ay Ianeta. O te sau mai tuila manua. O mato ai mai tuila o uso ma. O le fie ya te tulo lava le ma. Le pani sama se os. So ilan mamalangan masauli la mau tuila o mga lue protsano tamali. No wala o mai le ile fale los ile pekwe se os. Pa mole e fia o kase tulo lava ni na o pani se los fu lima. E avela tuila mana o mai an matu ai. Ta waile le aso e piki ai ma le aso te mi mau atu e au mai. Ya mau atu lo te mo muana no felo e Ianeta. Ma te atu e au mai le ma o ka mai maltingi pusa fai ai me o mai tonu. A saulo Ianeta mai tuole. Saulo mal faloloa se fia e ana ma Bernia lato. Saulo ma feloa. Ya felo e anu. Fai melta la Ianeta e te paftai ya. O felo e ate oi. O se o teile te luan nof. Lu au sana. Ya. Ai fai le se o te. O tala le ana. Ianeta. O te pole. Paftai ya. Na fai mai le ole mamu. O fai atu whaamon mo. O savani mai loi lumai. O Europa ana po o Vernia po le steinela e no forkesia. O sau lumai se itutongi ne ma okale. Na e fo ele ai ma se beam. O fai e Ianeta. O inalan a matai no masang. O fio fai atu Ianeta whaamon mo le. Leo me ave tuila ele whaamon mo le mai le ai. Na amata mai na so se taimi ala mate o mai e fale o loa fatau. Te ala tua tope ma fatau o mai lungo lau le kesia. Ya o ne ilo ai ilo mai lo Ianeta. Sa peno moli mau te le moli mau. Sa o le ai ele ngata ele faina tongin ma fatau le o lungo lau. Ya ai to e fu e me moisi me tampepa. Fiu fai atu. Fai tu le Ianeta whaamon mole. E ala fo in mai. Mau me support. E support ia whaloloa ma business. Au le tala lava Ianeta e mama lie. Ia, fai loan maa ua tonu. Fai lea lof. O watu e taha o le whaloloa lama. Ia o le afuale o atu au mai. Ia e babe ina ngau le whaloloa. A ole mato wheloa inga moli muli lava ma Ianeta pen fai atu nuu. Ma mai lan ma pasifo. Ma me lotu I luma le hoi whata waia. Me ai sa moi. Le umu luma le whalua. Ma me le whata waia ma. Ai savani me luma Ianeta me tono whai. Lua me mau. Sao loi whaf. Man male I loa la wa matana. Tau whaale tonu. Lun ma whawha mate le loa. Savani me a sao mate wheloa ai. Ia mata vali me ale mata avali. Ia sawa. Oso I tonu o mata avali. Ia o whea tulua. Hui. Oi ma ai ala tata wolai. I taita malingi. O whea whaatali la. So walu e tau ia ana. Po o ofa. O le la tata o te o sue oi. Ia e whea mea ne si tata o ole. Le ai lau ai loa. Ia mata hoa leo. Mata o tei whain mata o. Mea ai se tulo la. Mo atu. Ia o na aso. O le whalai e le ngiman mauke. Ia man whaisa mua whaisa mua. Oi, fia Ianeta o halu le. Tau samia roma tina Ianeta o fia. Mato wewa Ianeta. Ia o wheatu le halu. So halu e sue telefoni. So o vili mai a ana ma. O whama vai. Le te o sue. Ia o vala o mai lo wheatu ana. O sue o Ianeta le mato I ne.
O sue te o fe me si te no a. E o leo mato fiu e feo ai I po watu tu al fale le se isi. Ya, le mate ne. A o le pole. Ya na o male na fia fi mato e pos me wala atale lima. Ya mato e mai loe moli mai ane taili. I lotti se. Loto pa. Ya, o le anga faftai. Faftai lava. Sila fia le atua. Mea umale anga le o ne tina. Ya ne temi o le ua mamalo. Ya o le toi tai tamalingi. O le ua mai I vai telefo. Ya ana fato ama maua tala na po. Te ile message ato se matama. Fe me po mai loi. Ya maliwa ya neta. Ya familia tuai matele ilo ya wolo fo ne ya so wole ile ilo fai meu Facebook po ai na meu so fo in ma tuai ya pe le ala na uma a wai na family service ne fiaf mo le atu fa tele na ana ya fa pe fo I vernia ma yengi ya ma fa na mala fa tai me lo to wa le ya vi ia la le I me fai ya fa tai aneta le ngalo lo balofa manuia le atua ono swafo Yesu amen. Ia e tula lava ma le whaaloalo ma le avatele. Sina moli mau pu'ua mo le tina ia Ianeta. Ona taimi muli muli. O Ianeta, o se tina e tō anga ia le lotu. O Ianeta foi. Ano no fomlana whanau e o tua atu. I le falisa. O se ulai au mai e se sia te au. Nana pae mai ai lo ua wha ulai loa Ianeta. O lau whaafetai. I lana tautua I a maua. O ia na te whaia le gas power o le matau fale. Ngā luenga na Ianeta sa whai. I le taimi muli au Ianeta. O ina uloa ai o le tangata ua atoa iai sakala meta e fitu o le ekalesia. Ina ua luatu sa o fesilia patele. Ua avesesu o Ianeta. Ai whapea mai patele ua uma. Ia ole a walu lai avelon komunio. Una walu le ia ave ele komunio o le tino pa ia o Yesu. O te aluatu ai whamai maenga lea ua le mawhai a se mea. Sa utau mawhai loa. Ua e iei fol whaitenga ia mātou leo e avele tino pa ia. Awa ato e luai mai whafole mai. E tali la e ta italia avatua. Peita iane. Ina ua o avatua wa umale maa lotu whailo na kominio. Avatu ia te ia. Fai le mu lava lo matua. Fai le mu lo matua. Ma umale le itutonu. O loa nganga whaafetai I le atua. I le neitina. Fai o le ola tautua. I le au whai ngā luenga pa ia le atua. A o I le tino pa ia o le ali. E le mawhai o na ia wha amau mawina. Ona o Yesu. Amen. Ia whaftai mo le avanoa, o le ale tele ni whamtalanga o noua. Vela fo whala pe o le upu. Ai o lo ungoa o moenga taito, o le tuangane o Ianeta, mai le tū lea o tufunga mamasoi a sau, le pe onta ue e masoi, o ia, e le itele se maafutanga a o ola mai, o no tūlanga wa iai ia, ola mai lava mātou sa vai,
ia e foi Ianeta i mali ai malon tama ai sa ye se maftanga ina ua wa ngai mai fo i pia ma o ngai pe o lea na mau mai da manoa e feilo ai ia ma sani ia Ianeta ai sa o fa longo i le tele o mau o umo na fa iloina le anga le lei ma le alofa Ianeta o te mana tuai le tusi le o fai la unga lona mta upo e fitu fai mai fai tau ino le fai mua e sili le ingo le lei na ilo le sua u le lei ai i le bala lono lua le mau fai mai e sili fo i le aso e o ti ai na ilo le aso na whanau mai ai ai se a e tā uai le nei a whamtala a o whanau mai se tangata e mo i tātou te alo lofa mo tātou i loa ai le iai se ingo le lei mo i fai o lai pepe e mana o mia ona tupui fo le pepe ma fai se ingo le lei tausi le ainga ma tausi ne fa le lotu mtula fa pena ona fta ai loa le o iai se ingo le lei a tonu la il fa lo ngo atu i mau ma mo mau o fai e tu fine nei o ia fai e se ingo le lei taluai o ngā wenga ma le tele o mea sa ia fa ia le anga lofa ai na mau mai mal mato ainga ia Januari to ate atu e asi ona ua mo lewa ona ta ua tua o mai na mau mai le asi ma fai ko se mato tala ina ua o tau sili po oile ina o ta ua tu lo ingoa sa fa pena ona ia te ima fia o mo se te feido inga ina ua ma fa ma vai o la amao sa pu ina ia mato ainga se vitio a o lo fa to fa o la amao ia ina o ta ua tu o maliu sa fitangisi ma ua ma pepe ia le ua fa to fa o le toi vai mede ia i mau ai o te manatua ina ua mato fai malanga i Australia e pe se fulu tau sanga talo o mato o esi mato toi mai role ma lo to lo ma la fana o le valan tau sanga i toi felo ai maneta ai alo mato fe wa ina lo vai le mesa mato no foi ai e pasi for ta vale neta e na te lo mai ia o tamai o te nei loa lau o te ili toi afe ato arta avale tu ma lua tu wasi mato ia ma avatu fo se leni e fso swani tamai le la pe ona ta ua i le tele o tato moni mau e ui nei tele o tau sanga sa mato ese ai na iwa ai ma fa pena ona ia sau ma fa ilo mai fa riero na ngana lo fa e mato ia tato te le fa no ono le tulanga tato te fia tato te fia ona o ni ngalu wenga sa sili ona i fa ia ma ia faia se ngole lei mo tato uma ai mai se ngole lei mo lona tama o le lang i o le atua i o se fa tama i fa mtalanga le mo tato ai fa mai se atu i tato uma la ainga ia ma le tato uma fai ona au mai i tanu ai o to lo Ianeta mo na winga lofa mai o stangata e sili ona faia se ngole lei fa stai Ko bona atu lole te tai o Saulinga e mai se foi pa ia male alo tato fata sinde fiafi ona o toi aso foi tina ia malo tou si fia polo bingo Paulinga sele silipa Seiuli o lo bingo tu punga mai le tambao o le tama le ala o te noa ia fali ma o matai foi le sua foto ino falinga se tōpuna ne ia le fiafi vai a mo sui fo yo vai na o silipa le tuana ne o tina ne o lo to rumba ia vai sina bon ma pupu no maftanga matina o se tanga tai e lo to lofa e o te fa moni mau inga e se foi o uma e masani ne fiafi o le tinale te mo mato
e o Leififi i Marie. E sa awatala leo se tangata e tausi matua. O le tae ao o le aude o le afiafi. E pia ala o le aso e se lo manto tau whau e matu te o mai whaatasi e. O le aso sālea. E a mai e le o e fu e lo le ia papeto ina ia. Me masan ia. Maujo mai e mai le wha le umua se tulo. Ni tama sa uli. Nā tai. Ia mato atu male. E i ta ia ile. Mato tona ila sa. Waso sa umbala wa mato te umai. Mato te maua mai lon mato atida. Ya ele bisia la skuli bila po arka e. Ko forka kamalanga skulu. Ya forka ka su melang fong ngu fong farulo. Ya nga ka fai o mai ale fa fo le sembe ko ya. Ya pia wa yo mafutanga nga e fa ngaru ngata. I mafutanga. O isi me fa ngalo ile tinaria. Ya wa tanga tsai. Ya wa o pi o long tua. Ati. So tu pengari so fanga. Ya. Ele kai fa lo mo ku pi ngar fa me fe ya o ko fa ko ya be si fa ila. Mai ya. Tau e va ku pele ama. O kikio. Ya ngat pawanga ai de kai a ku ka masangi wingo. So mako anti. Ya. Maulang fo i wa ngalo fenga wenga ya. So swang fo i ile fale ulo asa umaye te uso yasa. E se fu le mari wai. Ul mato fale wai o piala ie. Se tu lo wa ya susa. Findi ia mato me to sabir. To pina ia ton. Piala fas po masimba kamai a. Ka ke kudia le sa. Ya, au saungila e mai ko nga ikai e pike ko sembako. I ke mi ya sa uyuko. Au sa ye fa pelumku. Ave ngalo fas po mo fa sa mai fo mai ya sa unga ko ais fas po. Eu fa ku ya usala e wala ku ya umba fas po. Eu la kuloma ai fa ka se ya yo fa le a. Tu winga ye ese le mari e fo i le ola ngai. Fafukanga fo markinga. Yo sikinga fo i. Ide kai e laku i ke saufua. O ame ka ke mo amir fa le loa se kulo. E kari le mai ka ika ia ka ke saufua. Ko le ko ia la ka pele ka ke la pole. Se be ko lo se po fo se kulo le mar. Ya. E fai fua me ba. Me fo ngai finka nga fa ngalo le. Kinga ia. Ianeta. Wafkai mo ngatwe malile. Wafkai fo i lofa. Ya mase ya. So mako kama ya sibipo. Ya ngakin wo fi ba i ngo mo muat. Ya mangbuya long malanga. Ya Leififi le kun ye Afrika ko mafka. Ya. Wafkai bolo mo. Malo whaftai o, ia, natu ia o lewa bena le whana fwoi ia, wana tātou mātang. Ole, whaftai mo le mauna nei ia fiafi, natu wa teles whaoloanga mo tātou, ala fwoi le tufa mai, ma te saa mai, ala fwoi soifua sa aola, ili tina nei ia Ianeta. Au te whaino inga le tingani o Ianeta, ole me tonu o le ta o le whātua tua, va aia, male le vai. Fatua tua vaia, ma le fatua tua e le vai. Na ola i tinale. A tā whai, mo le mau le aso le nei. Le fatua tua na ola i Ianeta. Olea, olea alofa. Alofa, e tufa, e le aisi te tonki. Pe a fua ia ala le savalinga le afiafi le nei. Ma le mo le mau wola le tinale. A peno tai ao, whai le mo le mau wola le kalesia.
Ona le uyai api o ngā ruenga, mōri mau ai, ni whātua tua o le tinanea. E meso na ngā ruenga sa tau tua ia le malu o tu silsila iai, sa le whaingo fie, e ala le tau tua le tinanea. Aure nei e fiafi, mai ane anganga o le atua e mese foi ia, e utu pēr e ala le loi mata malingi, ma mai e pēr le no tēna o le tangata, ma le whātua tua o le tangata. Tātou te vai ai ma lama e ala, e le soifuanga nei, ma le ola e whawawau. E ala, e ngā ruenga o wala wina ai tātou. Tāpe tātou le fiafi, ia, e mese le wha moe le aso antai au, iai le anga le lei o le atu. Whātai tele, ia umna le atua, e mese whanatua, whātai pai au ainga ngalua, e mese foi o le whanau, wō mai masani, sau se ma wāre wha moe o le fiafi. Neu whātanu ina e ala foi, e mōri mau. Ia, mai o le anga le lei o le atua, whēna anga iai tangata le fiafi, ia, tunu noi na pēr le atua. Tātou vi ina atua, e lona vi inga mai a, tātou whai uset tā. Thank
mai ale ngā luenga le mātou atunga le neia fiafi. O mātou wha moe le mana o luanga angpaia se e wha matala loto i o mātou loto taitoa tas. Ala i mori mau ola na mori mau e ala le neia fiafi. Mātou tatalo le neia fiafi ne atua e. Tāpe i mātou matua le menei. Tura ina pēi mātou e ala le mana o luanga angpaia. Whatanuina e ala i ainga o no mai kādesia. Amanuia ala foi le whanau, paia o ainga, ngō mai masani. Amanuia ala we kādesia sa pele a te ia mangalua ai le atuai. Mātou tatalo le atuai. Awane tu la foi ina i mātou. Ia mātou iai pē ala le atuai le wha moe moe ola. Mole tāpina ina e nei, e ala le ola e whawawau. Nā le mātou tatalo, ala manuia alo sisili meu me manatu iai. Leo wina ai o tātou wanganga ia ke viso Yesu. Manuia le whainga malanga le tina ia Ianeta. Manuia le whanau e mese o ainga Paulo mangafa na tuai. E mese le nei a fiafi. Nei e o i le whawawau lava. E ne suwangfa. Sua fona tama, ngalo, male nganga paia. Alo fafsa. Oye, subo. Sau khi ngồi thì một cái nghề nhà nét trong nhà để bây giờ số nhiều là phát sinh quanh nhưng mà tôi sau khi ngồi là các việc nào phải cam ba đấy à cái cuộc sống sau khi ông ba đấy mình chỉ nhiều đồng sáng là sau khi ada nggak paham? Oh, dia ada kuat. Iya, siap. Oh, sangat seru kan? Ya kan, tadi paham. agosto y folalo ole sami
pogi sa le ai lava se ono sai ai se au e sola ai lau pele ai wale mafai ona tatali lo fiavai ilo matai le lau agoto I folalo o le sami le pogi sa le ai lava se ono sai ai se au e sola ai lau pele ai wale mafai ona tatali lo fiavai ilo matai Futaga maluaiga uamotsusia lema futaga mao le uamisia sauna e alu e feilo ai malo ali o ile lagi tapua I Seiuli Mah Yeh agoto I folalo o le sami le pogi sa le ai lava se ono sai ai se au e sola ai lau pele ai wale mafai ona tatali lo fiavai ilo matai le la
ua goto I folalo ole sami le pogi sawa le aila se ono sai ai se aue sola ai lau pele ai uale mafai ona tatali lo fiavai ilu matai Futaga maluaiga ua motusia le mafutaga mao le ua misia sauna e alu e feilo ai malo ali I o I le lagi tapua I Seiuli Mah Yeh Tofa